Tangte son alam. Jitu second time nanglitum pen chingraidet aphi, social media along tangka maha cho-endet pu, atum aphan nangli ahin pen kopine lamthe si dak kipuji ason do ma? To, chalo, laso abang me-o lake amena atum a-ot adur chematha ajoine lo pusi neli pupo. Madu sita amena atum a-ot adur kamatha, lason kamatha ajoine si bang aphan ta ason kejong theo. Lapente ilitum society along, di ilitum akhei along ajat ason sitame, or khali laso atangka, ison dak ate tangka, hoso ajoine abang si, neli ta lason thakthak si, anu kaprek ta lason lo pusi mathalo. Di, lasi netum chingki ke kali chingki, netum ke chepatu thave cheklang dak, chingki lo. Sitame laso kachingki abang ke tangka poisa lang kali. Tangka poisa pen lok itum aphan chingkili, athe itum example si ke-save-ji. Example ke-save abang ke lalo, non a-Karbi, non ahamphang asong atum ke tangka poisa anuttin aphan namlap un-e. Di anuttin aphan namlap un-e, lasi nelitum along pen abang ke tangka poisa tame un-e, kekur pen tame itum claim nangji pu laso example si ke-save-ji alangliphan ke. Lasi madu tame lason hamphang asong an angbong chejong tap nangne, chipu tap nangne, checholsa tap nangne, madu aphan ta pini Pankaj nang raile ke ante. Raile ke, lapente madu hamphang asong aphan chesong nangji pu netum pupe ke. Di, nangtum na damo le ning kiram thu chengo. Kopilo itum arleng hian song claim angbong ila nongno chejok thu tap le ne akenang ido ke. Lalo, lasi ahok thepilo, nangtum na si ning samse pulote, Pankaj Jain aphan itum raile, nangtum na damo ingkiram thu. Lalo, clear.